Кешеләрҙә мәрхәмәт юғалһа, йәмғиәттә берҙәмлек, ярҙамсылыҡ туҡтаһа, тәү сиратта тормош һынауҙары ҡаршыһында япа-яңғыҙ ҡалған ҡаты сирлеләр зыян күрә. Әлхәмдүлилләһ, ислам тәрбиәһе быға юл ҡуймай. Динебеҙ сирлеләрҙе, етемдәрҙе ҡайғыртырға, мохтаждарға ярҙам күрһәтергә ҡушты. Һөйөклө пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу ғәләйһи вәсәләм дә беҙгә сиргә тарыған кешене тынысландырыу, уның күңелен күтәреү зарур тип өйрәтеп ҡалдырҙы. Ислам ҡануниәте шәриғәте буйынса ярҙамға мохтаждар исемлегенә һәр ауырыуҙы индерергә мөмкин. Шуға күрә сирле кешенең хәлен белеү, уның ихтыяждарын ҡәнәғәтләндереү һис шикһеҙ Аллаһҡа яҡынайтҡан изге ғәмәл. Баймаҡ районы Таһир ауылынан Мәрйәм Байраҡаеваның иһә һәр көнө ошо изгелектә, сөнки сырхауҙарҙы бағыуҙы ул үҙенең эше, көндәлек хеҙмәте итеп һайлаған. Ауыр эш. Шуға ла мына сиделкалар, сиделка ул урыҫса була, беҙҙеңсә ауырыуҙы бағыусы, ҡараусы тип әйтһәк тә була. Шулай кешеләрҙе табып булмай, бик һирәк. Мына әлеге ваҡытта мин бер апайҙы ҡарап ултырғайным. Ул апай постельдә ята, Гүзәл апай. Ул үҙе уны мына Исламский университетта Марданова Айгөл тигән ҡатын эш уҡый инде. Өсөнсө курста уҡый вечерныйҙа. Мына ул апай менән иң беренсе танышҡан, иң беренсе ул уға намаҙ өйрәткән, сөнки үҙе уҡый, намаҙ өйрәткән ул апайға. Шунан ул апай ана шул намаҙын уҡый әле ул, көнөнә 5 намаҙын ҡалдырмай уҡып ултыра. Шунан өйрәткән мына. Шунан ул әйтә, мына миңә шул мосолмандар оҡшаны, улар һәйбәт тәрбиәләй ти, улар ни мына грубый түгелдәр, әҙәпте, иманды, сабырлылар ти. Шул мына миңә мосолмандар килһә ине сиделкалар ти, шул әйтегеҙ ти. Шуңа мосолман сиделкалар әйтәм, беҙҙә йәштәр күбеһенсә бәпәйҙәр менән ултыра, семья үҫтерәләр. Ауылдарҙа бит уже мәсеттәргә ололар йөрөй, пенсионерҙар, улар бит ҡарай алмайҙар, ултыра алмайҙар, улай итеп больныйҙа ҡарап, мына ауырыуҙа ҡарап инде. Шуға шул ни табыуы ҡыйын. Ауырыуҙы бағырға теләүселәрҙе табыуы ҡыйын. Шуға мин әйтер инем, ул бер кешенең, бер ғаиләнең генә ниһе түгел бит ул. Ҡыйын хәлеме, проблемаһымы. Ул бөтә, мәҫәлән, республиканың хәле, бәлки бөтә Рәсәйҙең дә ҡыйын хәлелер. Әйтергә теләйем, мәҙрәсәләргә, исламский университеттарға, мед, пед колледждарға, институттарға шунда мына урыҫса әйткәндә сиделкалар әҙерләһендәр ине. Мына шуны профессионал кимәлгә күтәрергә кәрәк ине тием. Сөнки мәҫәлән, мына мед колледждарҙа аҡса түләп бер 3 ай курс массажистҡа уҡырға мөмкин. Башҡа ерҙәрҙә шулай өҫтәлмә белемдәр алырға мөмкин уҡыу йорт эсендә. Шунда шул нәмәне күтәрәләр ине. Сиделкалар кәрәк. Ислам дине сирлегә ярҙам итергә, уның тормошон ҡулыбыҙҙан килгәнсә еңеләйтергә ҡуша. Шуға өҫтәп ауырыуҙың эргәһендә булыу һәм уның рухын, кәйефен күтәреп тороу тейешле. Әбү Хурәйрә, Аллаһ Тәғәлә унан риза булһын, Пәйғәмбәребеҙ ғәләйһиссәләтү вәссәләмдең ошо турала әйткән һүҙҙәрен еткергән. 5 ғәмәл: сәләмгә яуап биреү, ауырыуҙың янына барып хәлен белешеү, мәйетте һуңғы юлға оҙатыу, саҡырыуҙы ҡабул итеү һәм сөскөргәнгә именлек теләү мосолмандарҙың бер-береһенә ҡарата бурыстары иҫәбенә инә, тине. Мин ул апайға иң беренсе эшкә тип өйҙәренә килеп ингәйнем, ҡурҡа-ҡурҡа килә таң бит инде, ниндәй кеше икән тип. Килеп ингәйнем, шундай нәмәгә тап килдем инде. Апай ултыра креслола, матур ғына, тәрбиәле генә апай, сәстәре ҡабарып тора, сәстәре буялған, матур ғына, үҙен тәрбиәләгән матур ҡатын, һылыу ғына ҡатын инде. Матур ғына бер егет аяғын йыуып ултыра. Ә ул уның өлкән улы икән. Улы эшләй мировой судья булып. Мына шул әсәһенән сауап алам тип, әсәһенең күңелен күрәм тип, фатиха алам тип, килеп күпмелер ваҡытта әсәһен тәрбиәләп китә икән. Матур ғына итеп аяҡтарын йыуҙы, шаңҡана ярҙам итәм тигән, яҡ үҙем эшләйем тип, ике сиделка ҡарап торабыҙ, беребеҙ эшен сменаһын давать итә инде, мин ҡабул итергә барғанмын, ул бер ҙә һеҙгә аҡса түләйбеҙ, һеҙ эштәгеҙ тимәй. Әсәһенең матур итеп аяҡтарын йыуҙы, тырнаҡтарын ҡырҡты, апаҡ ҡына таҫтамаларға аяҡтарын һөрттө. Шунан әсәһе ҡыуанып ултыра бит инде. Шунан хәҙер был егет башын йыуырға булды. Матур итеп, инде шундай аккуратно итеп, мына урыҫса әйткәндә инде ипле генә итеп, әсәһенең башын йыуҙы. Шундай мына тәрбиәләп, матур итеп, шунан бергәләп ултырып, ҡыуанышып сәй эсеп, ул беҙгә нәмә күрһәтте? Мастер-класс. Шуға мына шун бөтәбеҙҙе лә шундай улдар насип итһә ине Алла Тәғәләм тием. Мәрхәмәтле йөрәк башҡаларҙың яҡшылығына һиҙгер шул. Ике өләсәһе ике ҡартатаһының һөйөүенә наҙланып, өлкәндәргә сикһеҙ хөрмәт хаким иткән мөхиттә ипле матур тәрбиә алып үҫкәнгә күрә, Мәрйәмгә ауырыуҙы өлкән кешене бағыу бер ни тормай. Ярҙамға мохтаждар хаҡында хәстәрлек күреү уның өсөн тын алыу һымаҡ, тәбиғи, еңел. Һәр бер әҙәм тәнәй сағынан шундай камил өлгө алып үҫһә, йәмғиәтебеҙ сәскә атып, һис шикһеҙ, даланлы кешеләрҙең һаны артҡандан артыр ғына ине. Алты балабыҙ үҙебеҙҙең балалар өсәү ине. Өлкән һәр ике ҡыҙым, берәүһе тормошта, бер ҡыҙым мед колледж бөтөп эшләп йөрөй ошонда Уфала. Өсөнсөгә малайыбыҙ ҙа студент инде Сибайҙа уҡый. Һәм беҙ алдыҡ өс бала опекаға, тәрбиәгә алдыҡ. Һигеҙенсе йыл китте инде. Балаларыбыҙ хәҙер үҫте ул ҡыҙҙарыбыҙ. Береһе туғыҙҙа, береһе һигеҙҙә уҡый, береһе дүрттә уҡый. Алғанда улар бәләкәй генәләр ине. Ҡыҙҙарыбыҙҙан уңдыҡ, шәптәр, ҡыҙҙар шәп, молодец. Улар бөт весь эште эшләйҙәр. Изгелек эшләгән һайын ул арталыр инде бит тормошта. Шулайҙыр тип уйлайым. Алла Тәғәләгә шөкөр иткән һайын, Алла Тәғәлә шөкөр иткән һайын ул һиңә бәрәкәт бирә. Бәрәкәт, бәрәкәт. Алла Тәғәлә бәрәкәт. Намаҙ бәрәкәт, зикер бәрәкәт, аят әйт бәрәкәт, бөтә нәмә бәрәкәт. Ҡеүәтле имандың күрһәткесе үҙеңдән әүәл башҡаны ихлас ҡайғыртыу. Мәрйәм Байраҡаева кеүек тап шундай хәстәрлекле, йомшаҡ йөрәклеләр яҡшылыҡты ишәйтә, именлеккә юл яра, ғәзиз илебеҙҙең ҡотон һаҡлай. Һис шикһеҙ шулай.